Шупашкарти Шанхай микрорайонта пурӑннӑ 80 ҫемье ҫак кунсенче хваттер уҫҫи илӗ. Строительство компанийӗ ҫурта ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтерме шантарать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паян строительство вырӑнӗнче пулчӗ. Шанхай микрорайонта ирӗк илмесӗр 282 ҫурт тунӑ. Вӗсен вырӑнӗнче халӗ ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленет. Строительство организацийӗ вӗсене пурне те хваттерпе тивӗҫтерме шантарнӑччӗ. Паянхи куна 198 ҫынпа килӗшӳ алӑ пуснӑ. Вӗсенчен 19-шӗ компенсаци илнӗ, ыттисем хваттер тума килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫитес ҫул вӗҫӗччен пурте хваттер уҫҫи илӗҫ, шантарать строительство организацийӗн ертӳҫи. Хальлӗхе мӗнпур объектра ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Анчах хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков машина вырӑнӗсем ҫителӗксӗр пулнине каларӗ. Ку ҫитменлӗхе пӗтерме шантарчӗҫ. Унсӑр пуҫне хальлӗхе килӗшӳ алӑ пусманнисем те пур-ха. Кун пеккисем 80 ҫын. Хӑш-пӗр ҫурт ҫумӗнче ҫӗннисене, нумай хутлисене ҫӗкленӗ ӗнтӗ. Вӗсем тирпей-илем кӗртме чӑрмантараҫҫӗ. Анчах хӑйсен ҫурчӗшӗн ытла хаклӑ ыйтнӑран хальлӗхе вӗсемпе калаҫса татӑлма май ҫук. Юлнӑ 80 ҫурт хуҫисем хушшинче килӗшӳ алӑ пусас текенсем те сахал мар. Халӗ тӑвакан позицисенче пысӑк калӑпӑшлӑ хваттерсем ҫукран вӗсемпе кӑшт каярах тӗл пулма калаҫса татӑлнӑ. Ҫынсене ӗҫ тӑсӑлса кайни пӑшӑрхантарать. Строительство организацийӗ хӑй сӑмахне тытма шантарать. Вӗсемпе ӗҫлекен страхлакан компание Раҫҫей банкӗ хӑй реестрӗнчен кӑларнӑран вӑхӑтлӑха килӗшӳсем алӑ пусма чарӑннӑ. Урӑх страхлакан компанипе ӗҫлеме пуҫласанах килӗшӳсем алӑ пусма тытӑнӗҫ. Ку ӗҫе ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Игорь Зверев.